Тәвәкән ауыл хужалыгы эшсәндәре иген культуралары менән бер рәттә картуф һәм шәкәр сөгөлдөрө сәсеүгә төшкәндәр. Хужалыктың баш агрономы Азамат Хисмәтуллин һүҙҙәренсә, һава шарттары яҡшы торһа, төп сәсеү эштәрен 10-15 көндә тамамларға ниәт тоталар. Әлеге көндә тәвәкән предприятиеһында сәсеүҙәр әүҙем бара. Бүгенге көндә 1571 гектар буйдай сәселде, 2%, 63% арпа сәселде, самый перспективный сорт арлан. Буйдайдан архат, суперилиді сәстік, 25% құмбағыш сәселді, солардың 300 гектары гибрид, санай менен фактими сорттары, гибридлар. Аларға удобрение индіріп, моторлап сәстік. Механизаторлар 2 смена ішлейлер, 2 тапқыр ашатабыз, дежурство. Бай техника бұдып тұрғала тегін ішлейлер, механизаторлар. Тәвәкән ауылы янында картуф сәсеү эше әүҙем бара. Бүгінгі күнгә 20 гектар ердә картуф ұрлығы сәселгәндә инде. Баҫыу буйында бер сәсеү агрегаты эшләй. Механизатор Әнүәр Ғәббәсов картуф сәсеүендә беренсе йыл эшләмәй. Эштең көйөн яҡшы белә. Үшінші күн картофқа түштік. Әлі күнде 12 гектар жерге отыртылды. Әлі оны бітімінен бірінші бұл Радрига сұртты. Ол сұрт біттейіне 2 сұрт башлаймыз. Техника әйбәт ішләй, жер, мотор, үлгірген вақтында, ұшатылар вақтында заправителер. Удобрение кіртәуді бір жолы ашлама и дару құртқа қаршы бір жолы шында оқ кірі. Опрыскиватель, өзінің опрыскивателі бар, шында бір жолы адамға қалы бар айында құртқа қаршы. И удобрение бірге шында. Власновка ауылы янында шулайық эш қайнай. Бұндағы баҫыуҙарҙа бұртсақ менән бер рәттә бүгін сөгөлдөрҙә сәсә башлағандар. Бөтәһе 250 гектар майданға ҡаралған сөгөлдөр баҫыуын алдан бер нисә тапҡыр эшкәрткәндән һуң ғына орлоҡтарҙы ергә һалалар. Тәвәкән хужалығының Власновка бүлексәһе агрономы Юнир Рыҙҡолов әйтеүенсә, сәсеү үҙ рәтендә бара. Беҙҙең сәсеү баҫыу площади 250 гектарда. Сингенте орлығының кампай деген сорты менән сәсәбез инде орлыҡтары. Әле класс компактор тракторында Абдрахимов Марс культивация үткәрә. Артынан Беларус, МТЗ Беларусында Мусин Ишат, Манасим Силканда сөгөлдөр орлығын сәсеп келе. Сәсеүҙе бүгін башланы, 250 гектарды 4 көндә бөтөргә уйлайбыҙ. Удобрение НПК удобрение кертелде. НПКның соотношениеһы 10-15-20 күләмендә. Бөтә технология нидәре үткәрелде. Сөгөлдө урожайын әйбәт булыр дип уйлайбыҙ. Сингентаның семенаһы кампай сортлы. Ол орлыҡ уже фунгицидтан, бөтә ауырҙауҙан уже эшкәртелгән. И бөтә семена бөтәһе лә үтеп сығыр дип уйлайбыҙ. Бүгінгі күндә райондағы һәр хужалык сәсеү эштәре менән мәшғүл. Һава шарттары яҡшы, ер дымлы булған осорҙа сәсеү кампанияһын тамамлап ҡалыу яҡшы әлбиттә.